Patayin niyo yung magpo-portal sa low hydro. Low hydro, low hydro, low hydro, low hydro agad, low hydro. Baka natin yung magpo-portal. Accept yung party nyo dito sa low hydro. Low hydro, low hydro. Ready ready kayo Ayan na, boss. Ikaw, boss, nagulat din yan. Hindi nila iniisip. Shaman. Nice. Ready, 1, 2, 3, tara, pasok mid. Mid. Paano tayo? Low SD, boss. Tulak nyo, low SD. Eto. Patay, akit SG base. Bakal, pakayabal. Baba Mickey Mouse. Mga hunting lang ata ng mga yan, farmer. Eto, nasa ano? Mickey Mouse. Baba muna, Mickey Mouse muna. Ang dami sa Mickey Mouse. Mickey Mouse muna. Yung party ka, i-accept niyo yung party ka. Sige, bitaw. Base tayo, boss. Base muna. Kung di natin, bakit tayo kalat-kalat? Base muna. Patayin nyo, boss. Konti lang yan, boss. Patayin nyo, boss. Patay. Recover. Pasok kayo dito sa dulo. Pagka nag-portal, ayaan nyo na. Huwag nyo nang habulin. Bobs agad. Ayun na, putang ina. MP naman. Nakapalag pa. Naubos pa. Dareso, portal kayo, power plant. Link mo yung PC, oh. Pag wala, nagkiklik. Natatabo na ni QQ. Wala, dyan muna sila sa mga lagay QQB. Ready, 1, 2, 3, TH tower, boss, TH tower. TH tower, sige, tulak nyo, boss, meron dyan nagpa-farm. Wala, pass road. Epen, baba. Nakata kami. Pasok. Yun ang hatak sa mid. PH portalan. Sige. Akit base. Upper hydro. Boss, huwag kayo gumalaw ng maaga, boss. Para mabilis tayo makagalaw. Upper hydro lang, wala pa FS namin eh. Ayun, patayin nyo, boss. May kasunod dyan, hindi yan nag-iisa. Boss, may kasunod dyan, baba na agad, boss. Huwag nyo tingnan, boss, Sige, makakarami yan pag nakatingin lang kayo. Baba, nice. Recover. Meron pa sa taas, oh. Balik ulit.
Cover, ready. 1, 2, 3, pasok mid. Mid. Palo SG. Tagasan nyo yung mga ano. Last G. Eto. Awit yun ah. Ito pa. Dito, balik kayo muna. Submit muna kayo. Wala lalagpas. Ako, bakit nasa ano na agad kayo? TH ay nasa ano na agad kayo? DB Blue Lane. Wait. Reso. Kaya. Balik, atras kayo, boss. Upper Hydro. Hindi, balik na. Portal kayo. Power plant. Yung mga ano. Power plant. Kaka-revive nyo lang. May tao sa loob ha. Power plant agad. Oo, portal sila ah. Check nyo. Power plant. Pagka-revive nyo, power plant. Wait lang natin iba. Ito na yan, boss. Ito na party niya. Ready, 1, 2, 3, Tage tayo, boss. Tage tower. Ayan o, patayin nyo, boss. Tulak. Paano nga, low SG. Nasa mid. Low SG, pag wala dyan sa low SG, ito nasa mid o. Pasukin yung mid. Pasok. Galaw. Pag hindi na nakapatay yung isang skill nyo, wag nyo tambakan. Hayaan nyo na yung iba. Galaw agad. May mapapatay kayo dyan. Gago. Tulak. Noktanawan nga lahat pagka-resa nyo. Noktanawan na. Nagre-resohan na. Noktanawan, boss. Inahabol nyo pa, boss. Kabila yun, boss. Kabila kami, boss. Kabila. Wala. Noktanawan. Ayan, nakakit ha. Tapal. Ready. 1. Babsa. Huwag nyo nakabulin. Pag hindi tayo hinabol, huwag nyo mabulin. 2, 3, baba. Low SG. Dito na, baba na. Pasok sa low SG. Low SG. Legit. May ano, Sisil nasa likod nyo. Sisil, wala mo nang aakyat. Hayaan nyo na yan. Pagka napatay yung shade, huwag nyo aakyatin. Baba. Marami pa sa baba. Sige pa. Patayin nyo pa. Reso. Kaya. Pagka-reso, banat agad. Bitaw na. Base na tayo. Recover agad. Base. Recover. Ang daming SG ah. Gago. Nag-1 pa. Nag-vault ko man yung may SG. Base. Dali, base. Ready kayo, boss ha? Aakit yan. Passy road nga tayo, boss. Passy road. Recover. Dikit sa party agad. Ready. 1, 2, 3, baba, mid. Baba. Pasok mid. Mid. Tagas low SG. Tagasan nyo, low SG. Akyat. SG base. Ito, pagpatayin nyo muna. SG base na. Pag namatayan, SG base na. SG base. Wala, clear. Low PH tayo. Low hydro. Akyat sa base. Akyat. Raid nyo. Wala, clear. Low MP. Akyat na. Mayroon pa tayong mga buffs. Akyat. Palasdaan. Pa-level spot. Clear. MP base nga muna. Patayin nyo ha. Atras kayo. Patayin nyo pagka ano.
1, 2, 3, lake. Lake tayo, boss. Lake. Nasa likod. Legit. Nahuli din sa wakas. Ito pa, yung shaman. Nice, patay. Babs agad. May magpapasok, boss. Si Utoy nakapagreso. Kalat kayo. Baka lang. Balik. Ready. 1, 2, 3. Portal, boss. Portal tayo. Mid. Portal mid. Portal mid. Mid lang muna, balik. Low SG, boss. Low SG tayo, boss. Low SG, akit SG base. Left side sa mid, left side na cut. O, sige lang, SG base. Low SG lang, wala. Low SG lang, huwag nyo nga pulin, boss. Wait, pasok na ng mid. Pag ganyan, hayaan nyo umabol, boss. Huwag nyo harapin. Ayan, o. Meron pa si Jill. Pasok. TH tanawan agad. Brawler. TH tanawan agad, boss. TH tanawan na, boss. Pagka hindi sumunod sa TH tanawan, iwanan nyo. Huwag nyo hapulin yung kakampi nyo. TH tanawan. Ito pa, kabila, o. Kabila. Nasa kabila. Tulak nyo. Huwag nyo lang habulin yung assassin, Huwag nyo lang habulin yung assassin. DM, bukas DM. Patay. Buffs na dito. Dito na. Sa elbow na. Ready. 1, 2, 3. Low hydro, boss. Low hydro. Buffs kayo, Low hydro. Pamiki tayo, 1, 2. Ito na, nag-portal, Patayin yan. Mickey. Mickey, sige. Bilis, Mickey. Rekta nyo. Mickey Mouse. Ito, nasa lubong, nasa tanawan. Noktanawan nga. Noktanawan, kabila, TH tanawan. Ayan na, nagkasalubong na. TH tanawan agad. Stage. Tis tayo. Ang dami SD, Tis tanawan, boss. Mover, akyat dito. Sige lang. Huwag ka magpapakita. Ready, 1, 2, 3, low SG. Daan dito. Ayun na. Patayin nyo, boss. Patayin nyo. Patay. Siopaw. Okay, wag nyo na mabuli si Siopaw. Wag nyo habulin si Siopaw. Wala namang threat doon, Yung threat nandito pa sa taas, Pumapatay pa, Empower. Patay nyo, boss. Si Mad. Wala nang miss buff yan. Ubus na. Yung silo ba? Ito pa, sa kabila. Low hydro nga. Huwag nyo na habulin yung brawler, Low hydro agad. Upal kang matanda ka. Low hydro. Ayan na, boss. Gen. May follow up pa yan. Dalawang parte yan. Ay, isang parte pala. Sige lang, pagka nareso, ano mo? Nag-reso rin Angel. Sige lang. Hatakin nyo, boss. Vulnerable yan pag nagre-reso. Diyan natin mapapatay. Sila mad. Nasa portal. Low hydro. Reso. Patay. Buber, reso mo shaman natin. Priority mo mag-reso ng shaman. Patay, pagka-reso sa inyo, banatan nyo kagad, boss. Atras yan. Akit kayo. Portal kayo, boss. Pasi road lahat. Akit na. Huwag na bumaba. Pasi road na. Pasi road agad. Nasa gen sila, pasi road. Babsagad. Ready. 1, 2, 3. Portal tayo, boss. Knock nurse, boss. Knock nurse pa, Gen. Tulak nyo, Gen. Generator. Ayan, makakasalubong, boss,
Tulak, tulak. Patay nyo, boss. Patay nyo, patay nyo, patay nyo, patay nyo, patay nyo. Nice, naka-recover. Ay, ito pa, meron pa, meron pa, meron pa. Yung shaman, yung shaman, yung shaman, yung shaman, yung shaman, yung shaman. Makapag-rest yung shaman, makapag-rest yung shaman. Yung extreme, yung extreme. Akyat, akyat, akyat. Tunnel, tunnel tayo, boss. Tunnel tayo, tunnel tayo. Tunnel, tunnel, tunnel na, tunnel na, tunnel na, tunnel, tunnel, tunnel. Patayin nyo itong nasa tower, oh. Yan, good, good, good. Tunnel na muna. Recover tayo sa tunnel, recover tayo sa tunnel, recover tayo sa tunnel. Ready, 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 ready. Bobs, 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 bobs. 1, 2, 3, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Wala yan dyan, wala yan dyan. Mid, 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 low. Low, eto na, nasa ano, low SG. Patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo. Nasa harapan nyo lang, nasa harapan nyo lang. Balik ka, likod, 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 likod. Noktanawan lahat, noktanawan lahat. Umikot lang yung MP. Tanawan, noktanawan, noktanawan na. Ito na, nasa mid na pala, nasa mid na, nasa mid na, nasa mid na, nasa mid na. Nasa mid, nasa mid, nasa mid, nasa mid, nasa mid, nasa mid, nasa mid. Mid, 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 mid. Low SG, tulak nyo, low SG, tulak nyo, low SG, tulak nyo, low SG, tulak nyo. Low SG, tulak nyo, low SG, low SG, dali, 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 dali. DB nga, DB nga, DB nga, DB side nga, DB side nga, sa nurse, sa TH nurse, sa TH nurse side. Sige lang, atakbo kayo, wag nyo ngabangan, wag nyo ngabangan. Ano, TH nurse side, DB side, TH nurse side. Dali, dali, dali. MM side sila, MM Dabang. side na. Boss, wag nyo abangan, boss. Patayin nyo si Mad, oh. Ayan na, pumasok na, oh. Nakahabol nyo kasi, hinihintay nyo pa mag-revive, eh. Boss, hindi tayo admin, boss. Hindi tumatagos yung skill natin sa mga miss buff nila. Palag pa, reso. Reso. Pagka-reso, reso. Banat agad pagka-reso. Nahuli siya, man. Banat pa. Pasirod kayo mga namatay, pasirod kayo. Takbo. Portal na. Pasirod kayo. Pasirod. Kasing dito sa Noctis. Pasirod na, takbo na kagad. Bitawan yan. Kupal talaga si Matt, tumakbo doon sa malayo, di marunong mag-portal. Flashy sa nurse TH siya. Sige lang. Pasirod. Hindi, nandun na yan sa power plant. Ready. 1, 2, 3. Lake. Nandun yan. Salubong. Nasa harapan nyo yan. TH nurse. Ayun, nasa liko. Sige na siya, TH nurse. Boss, nasa TH nurse. Doon lang yan, boss. Alam nyo naman, nandun yung last na clashing, boss. Bakit pa kayo naglilibot? TH nurse. Habulin nila yung kasama nila. TH nurse kayo. Si Uten. Eto, patayin nyo pa si Maria. Pasok. Low MP agad. Low MP. Dito sa may hagdan. Low MP. Dali. 1, 2, 3. MP base na. MP base. Shaman, paano nga pa-support nung manaiiwan? Pa-Fury agad. MP base. Ready kayo. 1, 2, 3. Low SG. Akyat. SG base. Akyat kayo. Akyat, dulo, check nyo second tiles. Pag wala dyan, second tiles. Clear. Baba. Portal tayo, boss. Low MP, low hydro. Akyat sa base. Base. Pag wala dyan, pasirod nga uli. Wala dito. Baba Epen. Baba Epen. Pasok mid. Eto mid, legit, mayroon na tatlo. Kaka-recover lang yan. Pasok ba SG base tayo. Ibig sabihin patay yung iba dyan. SG base. Re-recover yan, SG base. Patayin nyo. Portal kayo, tunnel. Pagka ano, patayin nyo nasa base nila, ha. Tunnel kayo pagka ano. Tunnel na. Gago, nahuli pa ako. Sige lang, tunnel. Balik kayo. Ready. 1, 2, 3. Portal mid. Mid kayo. Akyat kayo SG base, ha. Pagka mid nyo, akyat SG base.
SG base, SG base, SG base, ang dami, nagre-recover lang, SG base, SG base. Akyat, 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 wala yan, hindi nila alam. Patayin nyo, boss. SG base, SG base, SG base. Portal kayo mid ha, Noktanawan, pagka natapos nyo na dyan, Noktanawan kayo. Portal mid, Noktanawan. Portal mid, portal mid, portal mid, portal mid, portal mid, classing nasa harapan nyo, classing nasa harapan nyo. Portal mid, Noktanawan, baba kayo ng low SG. Baba kayo low SG, baba kayo low SG, baba kayo low SG. Recover, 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 portal mid boss, low SG. Sa Noktanawan yung MP ah. Sige lang, sige lang, sige lang. Yung nasa baba muna, patayin nyo. Nasa baba muna, patayin nyo. Baba muna, baba muna, baba muna. Nasa baba muna, nasa baba muna, nasa baba muna. Baba, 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 baba. O, tarawan na, Noktanawan na, Noktanawan na, Noktanawan na, Noktanawan na, Noktanawan na. Noktanawan, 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 Noktanawan. Noktanawan agad, boss. Noktanawan agad. Pagka ano, patayin. Back side yung SG ah, back side. Sige, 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 sige. Noktanawan, ready kayo, ready kayo, ready kayo. Dali, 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 dali. Tanawan, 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 tanawan. Hindi lulusob yan, hindi lulusob yan. Hindi lulusob yan. Ikulang po lang sila. Ready, 1, 2, 3. Tulak nyo, pababa, bababa. Low SG, boss, low SG. Dito, sa baba, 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 baba. Tulak nyo, boss, tulak nyo, boss. Portal mid, sa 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 mid. Pasok kay low hydro, pasok kay low hydro. Low hydro, low hydro, low hydro, low hydro, low hydro, low hydro. Low hydro, pagka ano, wala. Low hydro nyo, low hydro nyo, low hydro nyo, low hydro nyo. Low hydro na, wag nyo na habulin, wag nyo na habulin. Low hydro na, low hydro na. Low hydro, low hydro, low hydro, low hydro. Ready, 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 ready. Low hydro, low hydro. Ito, patayin nyo, boss, oh. Boss, pumapasok na, boss. Patayin nyo, pumapasok, pumapasok. Patayin nyo pa, yan. Jabulers lang yan ha, si Jabulers lang yan. Walang damage talaga yan, legit na walang damage yan. Buffs, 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 buffs. Recover, recover. Fury, fury agad, fury agad, fury agad. Ayan na sila Mad. Sila Mad, meron niya sa gen, meron niya sa gen. Tapal, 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 tapal. Tapal, tapalan nyo, tapalan nyo, tapalan nyo, tapalan nyo, tapalan nyo, tapalan nyo. Nice, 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 nice. Nice. Banat, banat, reso agad, reso agad, reso agad, reso agad, reso agad, reso agad, reso, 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 reso. Reso, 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 huwag niyong kalimutan. Reso, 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 reso. Habol, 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 habol nga, paano? Pabas, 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 pabas. Huwag niyong paano, recover, huwag niyong pa recover. Bas, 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 bas. Bas, bas, ang dami dito. Legit, legit, nagpo-portal yung MP. Legit, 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 legit. Pabas, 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 pabas. Dulo ng bas, dulo ng bas, dulo ng bas. 60 kayo sa dulo, 60 kayo sa dulo. 60 kayo sa dulo, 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 dito, dulo, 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 dulo. Para dito makita pag pumasok nila. Pasok kayo dito, 60 nyo pa, 60 nyo pa. Okay boss, katabi nyo na si ano. Sige lang, makukuha natin yan na boss. Hindi nila alam, nandito tayo. Hindi nila nakita, hindi nila nakita. MP pa yung nasa likod nila, MP pa yung nasa likod nila. Reso, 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 reso. Reso, recover, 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 recover. Reso, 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 reso. Banat, banat agad pagka-reso, banat agad pagka-reso, banat agad pagka-reso. Tulak nyo, tanawan, Noktanawan, tulak nyo, Noktanawan, Noktanawan, Noktanawan. Noktanawan agad, Noktanawan agad, Noktanawan agad, Noktanawan agad. Nok, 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 nok. Noktanawan agad, boss, Noktanawan agad, Noktanawan. Mickey ah, clashing Mickey. Noktanawan, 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 Noktanawan. Gila, Noktanawan. Tulak nyo, patayin nyo muna yan, patayin nyo muna yan. Pag makulot, need ng FS sa PT namin. Wala nang FS. Click na lang kayo, sunod na lang kayo. Noktanawan, Noktanawan, Noktanawan. Ay, ito pala si ano, si QQB oh. Dalawa FS ata nila eh, hatiin nyo na lang. Ready, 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 ready. 1, 2, 3. Baba, baba, bas, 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 bas. Ito boss, nakakasalubong oh. Patayin nyo boss, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo. Nasa harapan nyo na, nasa harapan nyo na, nasa harapan nyo na, nasa harapan nyo na. Patayin nyo boss, patayin nyo boss. Patay, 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 patay. Tulak nyo sa bus, tulak nyo sa bus, tulak nyo sa bus. Sa bus lang yung portalan yan, sa bus yung portalan, sa bus yung portalan. Tulak, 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 tulak. Buhay pa, kaya pa, kaya pa, kaya pa.
Bas, boss, bas. Tulak kanan dyan. Sige na, atras na tayo. Dyan na kayo. Upper hydro lahat. Bitawan nyo na, boss. Upper hydro. Portal kayo, Pasir Road. Packet yung ano dyan, MP. Pasir Road. Pasir Road, Chris. May portalan dyan. Tutok agad. Ready. 1, 2, 3, baba. FN. Baba. Jen. Patayin nyo. Pabas. Mickey. Sa thermal sila, boss. Sige lang, Mickey. Bababa, tara, tulak. Thermal, boss. Thermal. Saan pa kayo pupunta? Thermal na. Thermal, tulak nyo. Thermal. Ito, nasa ano. Patayin nyo, boss. Patayin nyo. Oh, Nook. Portal, Nook. Nurse. Akyat sa nurse. Akyat sa Nook na. Akyat nga sa Nook. Kaya sa Nook. Tower nga tayo, boss. Kukuha pala tayo ng box. Tower. Pa-99 nyo lang, boss. Pa-99 nyo lang muna. Sige lang. Recover tayo. Dami na iwan. Recover. Parang nga bingo. Recover. Tower, boss. Tower. Sige pa. Portal, ready, 1, 2, 3, mid. Pasok tayo mid. Low SG, boss. Low SG. Akit SG base. Pag wala dyan, SG base. Wala. Portal. Low PH, boss. Low hydro. Pa FN, baba. Akyat. Pasir Road. Lake side, lake sila. Pasir Road. Kasi tower nga meron. Wala. Nasaan? Lake. Nakaabang sa lake. Portal lake. Dali. Likod. Pasukin nyo sa loob, boss. Pasukin nyo sa loob. Wait. Ang ina. Pasukin nyo sa loob. Nagsipag takbuhan sa loob. Pasukin nyo. Kaya natin yan. Kaya yan. Pagka-reso, patayin nyo kaagad. O, di ba, boss? Patay pa. Si Bob. Nasaan si Bob, so? Nice. Recover sa bato. Recover. Susunod yung MP dyan. Ayun na, boss, oh. MP, di ba? Sabi ko sa inyo, MP yan, automatic. Nasa Susunod TH yan. tower yung SG. Puta ka na, si Jabulers na naman umubo sa atin, boss. Reso. Gago. Kapasok pa yun. Base nga tayo, boss. Boss, alam nyo na yan. Pagka namatay SG, susunod MP. Base. Wag nyo habulin. Ayan na, boss, oh. Patayin nyo, boss. Nagpaportalan. Patayin nyo. Gago, pinanood lang niyo, Babs. Patayin nyo yan. Base muna. Hindi ko alam kung nasa nag-portal yun. Power plant yata. Ready, 1, 2, 3, power plant. Tulak nyo lake. Lake. Pasukin nyo sa loob. Boss. Legit. Inuuna nyo, pinapatay nyo pa yung nasa tower. Papapatay din naman natin yung pagkatapos. Tulak nyo sa tower, sa loob. Labas na kagad. Dito tayo sa may portalan nila. Dito SG, Tayo dito sa may portalan. Abangan nyo. Eh pa, may nagbabakbakan pa sa unahan,
Boss, nasa unahan, boss, nasa unahan. Tulak nyo sa tower, pa-car park. Pa-car park. Pa-car park. Ito na, nasa tower na, oh. Tower. Akit kayo sa bridge. Bridge. Dito na yung second wave sa bridge. Reso. Sige lang. Dulong bridge. Maliliguran tayo ng MP dyan. Ay, gago, naliguran na nga. Bitaw na. Portal kayo mid. Mid. Portal kayo mid. Ignore nyo yan. Boss, huwag na maglakad. Mid tayo. Dito. Balik. Low SG side. DB blue lane. Ready. 1, 2, 3. Tara, balik. Stage nurse. Tulak nyo sa tower. Sa bridge. Manlilikod tayo, boss. Akyat sa bridge. Nice. Ganda ng hatak doon, ha. Yung reso, si Jill. Nice. Patayin nyo. Hindi nakapag-reso, ha. SG, tulak nyo. SG naman. SG, gago. Tulak nyo, dulo. Patay kayo. Tulak nyo pa, boss. Wala, bigay na, bitaw na. Base tayo, boss, Upper hydro nga lahat. Upper. Kabilaan, sige lang, ganun talaga, mabilis talaga sila mag-RG. Kabilaan, bilis, upper hydro. Ready. 1, 2, 3. Portal mid, boss. Portal mid. Mid. Tulak nyo, low SG. Akit kayo, SG base. SG base kayo. Dataan tayo sa bridge. SG base. MP pala, MP. Ang dami dito. SG base. Boss, SG base. Patayin nyo, boss. Tuloy MP, pakit na. Patayin nyo. Tulak nyo sa bridge. Bitawan nyo na. Bridge agad. Bridge, boss. Bridge. Andito si Tonyo, oh. Nasa bridge, oh. Boss, asan kayo, boss? Second tiles pa din. Pa-bridge. Patang. Gago, hinarang ko na nga si ano. Sige lang. Patayin nyo pa. Dahil pang buhay. Palagpa. Reso agad. Wala na. Bitaw na. Base na. Base agad. Base tayo, boss. Base. Dali. Portal kayo, power plant. Power plant, ready. Paps agad. Boss, hintay lang, boss. Huwag kayo sumilip, boss. Makikita tayo. Pero sa talay, Alam na nila, eh. Sige lang. Alam ko, doon yung EP. 1, Nag-lake ata, SG. 2, 3, portal. Ay, akyat. Bridge. Tingin kayo sa lake, ha. Baka nandun yung MP sa lake, ha. Okay, bridge nyo. Akyat. MP. Ayun na nga ba sinasabi ko. Lake, nasa likod na. Nasa likod nyo na. Harapan nyo. Ay, paketin nyo. Paketin nyo. Nice. Paketin nyo, boss.
Tulak, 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 tulak. Reso, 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 reso. Reso pa, reso pa, reso pa. Bababa, baba, tower, baba, tower, baba, tower. Tulak nyo sa tower, tulak nyo sa tower. Kaya pa? Bitaw na, bitaw na, bitaw na, bitaw na. Oh, bingo po sa reso, bingo. Bitaw, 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 base, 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 base. Base. Dito na lahat. Wala pa yung shaman. Ready ah, ready ah, ready ah, ready. 1, 2, 3, portal mid, portal mid, portal mid, portal mid. Mid, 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 mid. Labas, low SG. Low SG, low SG, low SG. Akit SG base, SG base, SG base, SG base. Asa tuloy yung MP pa PH. Sige lang, sige lang, sige lang. Bridge, pa-bridge, pa-bridge tayo, boss. Bridge tayo, bridge tayo, bridge tayo. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, pa-lake. Bridge, bridge, pa-lake, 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 pa-lake. Patayin nyo, boss, patayin nyo. Nasa lake, boss, nasa lake, nasa lake. Ito, lake side, lake side. Huwag nyo nang habulin pag nagpa-portal, boss. Nandito nasa harapan nyo. Nahabol nyo pa. Ito na, patayin nyo pa, patayin nyo pa. Nasa harapan nyo na, nasa harapan nyo na. Patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo. Ayan, nasa portal side, oh. Patayin nyo na nasa portal side. Babalik lang kasi yan, boss, eh. Ayun, oh, nasa lake na, oh. MP nasa lake, MP nasa lake, MP nasa lake, MP nasa lake. MP nasa lake, MP nasa lake. Tulak, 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 tulak. Palat natin. Passerod kayo, boss. Passerod kayo, passerod kayo, passerod kayo, passerod kayo, passerod kayo, passerod kayo. Sige lang, passerod, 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 passerod. Mag-wave sa base. Passerod, passerod. Passerod, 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 passerod. Passerod muna, passerod muna. Yan nyo na, oh. Abulin pa yan, oh. Abulin pa yan. Kupal talaga yung umahabol na mato. Passerod, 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 passerod. Passerod, boss, passerod. Ang konti natin na ubos tayo. Nasa base natin SG ah. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Passerod, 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 passerod. Ready, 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 ready. 1, 2, 3, FN, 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 FN. Ang tagal natin talaga. FN, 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 FN. Akyat, akyat, akyat. Upper hydro. Upper hydro, upper hydro, upper hydro. Sila, SG mid. Sige, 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 sige. Portal mid, portal mid, portal mid, portal mid, portal mid. Lang, ah. Mid, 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 mid. Palo hydro, palo hydro, low hydro, low hydro, low hydro side, low hydro side, low hydro side. Low hydro side, low hydro side. Para di tayo malikuran. Tulak nyo low hydro, tulak nyo low hydro, tulak nyo low hydro. Low hydro, low hydro. Okay, buffs muna, buffs muna, buffs muna, buffs muna, buffs muna, buffs muna. Low hydro, low hydro, low hydro, low hydro. Ready, ready. 1, 2, 3, papasirod. Ito, may portal, boss. May portal, may portal, may portal. Pasirod nga, pasirod nga. Pasirod, pasirod, pasirod. Ependaan, ependaan, pasirod, pasirod. Tower tayo, boss. Tower tayo. Take natin to pasirod. Take natin pasirod. Take to pasirod. Take nyo yung pasirod. Ito pa si tower. Check to pass sa tower. Take, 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 take. Para may dagdag tayong buff sa ano. Take, take, take. PK time, ha. PK time. Kaya kailangan natin. Take to, take to, take to, take to. Nasa PH yung SG. Kailangan fake yan. Huwag kayong kabahan. Huwag kayong kabahan. Hindi yan kasama sa ano, main party. Flashing Kayong PH. kabahan. Fake yan, fake yan, fake yan, fake yan. Fake yan, fake yan, fake yan. Yeah, tower, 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 tower. Iwanan nyo na, iwanan nyo na. Tower agad, tower agad, tower agad, tower agad, tower agad. Susunod na yung ano dyan, yung main, ha. Susunod na yung main dyan. Boss, wag nyo nang abulin, boss. Wala na yun. Tipidin nyo yung skill nyo. Wag nyo gamitin doon sa nag-iisa. Lalo pag swordsman. Tower, sige lang, tower na. Tower muna, tower muna, tower muna, tower muna. Tower, tower, tower. Gago, may kumuha ng tower doon, pupal. Sariling mundo. PH SG. Ipitin tayo dito eh. Nasa lake yung SG. Sige, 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 sige. Patay, ano ba bantay, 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 ha? Bantay, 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 bantay. Bantay, galing passerod dyan. Pagka naggaling sila sa lake, ibig sabihin magpapaserod dyan. Punta na. Ayan na, boss. Si Mad. Passerod, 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 boss. Passerod, sinabi ko passerod, di ba? Passerod na.
Pag ganun, boss, automatic yan pasirod na, boss. Pagka ring lake, automatic magpapasirod dyan. Ipitin tayo. Bingo, Tower, hit. pagkapatay ah. Tower, pagkapatay pa. Tower na. Recover sa tower. Dali, sayang yung pops. Recover agad sa tower, boss. Recover na, wag nyo lang tigilin yung mga patay. Sige, papasukin nyo. Recover tayo. Inang kidlat yan, oh. Awit sa kidlat. Ito pa. Dali. Tangina kasi may kumuha ng tower, eh. Wala yata sa Discord yun, eh. Tower na. Saan ka, Bingo? Hindi nag-iisip. Bingo. Base. Bitaw. Ayun, gagawin natin sa isang tower. Excited kayo kumuha. Boss, eto na. Pumasok sa base. Patayan sa atin. Wave MP dyan ha, mag-wave MP. Kaya na MP, sumunod yung MP. Sobrahan sa tower, boys. Gago. Power plant ka kayo, boss. Power plant. Portal kayo, power plant. Okay, power plant. Box. Sige lang. Ngayon na, boss. Patayin nyo, boss. May kasunod dyan. Power plant agad. Huwag na kayo makipagsabayan dyan sa base. Ayan na, boss. Tulak tower. Ang dami, oh. Putang ina mo ka. Kupal. Ialis natin sila sa tower. Tulak nyo sa tower. Tage tower. Oh, bitaw na. Sabihan nyo nga, magpa-asirod yung mga kupal na kumuha ng tower. Bitaw. Base. Portalan side niya. Portalan side. Dali. Portalan side para in case na may dumaan. Ready, 1, 2, 3. Portal, power plant. Tulak nyo sa tower. Ayan na, boss, oh. Clashing pa yan, boss. Clashing pa yan. Sige, laruin natin para kunwari alam nila nandito yung clashing. Hindi magta-tower yan para makapag-free tower yung iba. MP-Lake ha, MP-Lake. Sige lang. Yung sa car park muna, bago kayo pumunta ng lake. Sa car park muna. Papasukin nyo sa car park. Eto pa, sa grass, yung shaman, oh. Tangina, lupit ng shaman nila dito lang nag-heal sa grass. So, grass kayo. Alis kayo dyan. Grass na. Ready, 1, 2, 3, portal, passerod. Passerod na. Ayun na, abangan natin sa passerod. Passerod muna kayo. Relax lang. Ready, 1, 2, 3, lake. Portal kayo, lake. Nandun yung MP. Lake na. Tulak. Car park. Ito, nasa tower, oh. Nasa tower. Tage tower. Tamang hintay lang, boss. Papaportalin natin sila lagi una. Di tayo una, lagi uno. Tulak nyo. Portal mid. Pag wala na yan dyan, ubos na yan. Nasa mid na yan. Mid. Tulak. Tage ulit. Kanya-kanyang takbo sa TH tower. Tage tower tayo, boss. Nandun yan. Tulak nyo sa lake.
Lake nyo, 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 lake nyo. Andun yan boss, hahabol yan. Sabik sa kills yan, sabik sa kills yan. Hahabol yan, nasa lake. Lake na yan, automatic yan, lake na yan. Lake. Akyat. Balik. Passerod kayo boss, passerod kayo. Passerod. Read natin yung nasa passerod boss. Pasi tower, clear. Knock nurse. Akyat sa nok. Clear, putang ina, wala ng tao. Gago. Lake kayo boss, portal kayo lake. Yung mga ano, kita tayo sa lake na do. Okay na yun. Baba, 73 lang ako. Upal ka ba? Puro KS ka? Ang ina, second. Ay, sayang. 88 siya. Bastos. Nabidyoan ko pa naman. Sabi joke. Boss, bitch,